Asy-Syaikh Abdurrazzaq Saleh. فليتفضل سيادته مشكورا مذكورا. Sa maitu a muhadara. Waya, muna pan sa bangagi katawan ta su maana nu kabangagi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على حبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Ya rustu a da makandula ta sa maya. Kanu timpu ni Juha, na aden timpu a iniketan nin sia sa ligid a lalan i kambing nin a masebud gaid. Na bangingipunan nin ka benal na kalingayan nin. Guna pagukit i manga pakat nin a nia a manga pia a manga taw. Na nailay nilan si Juha a bagipunen nin i kambing nin a nia a masebud gaid. Na maya siakaw ka sagiden tanu si Juha ka pagakaan taw. Mendukan, ay maya siakaw ren. Wa. Guna nian mauma si Juha, na maya na Juha, ngin i betad nin, tig nin mapia bun sa maya. Na maya ngin i kambing, tig nin na basta, nia ba tig nin i kambing sa maya papedtayag ka inur na i lawas nin. Na maya ngana kapia. Ugaid maya ya ustu lun Juha, na upama ka ilayn ta i timpu a nia na masu na uma i bangkit ta. Tig nin endukan? Na maya tingala ka ba i langit a kapedtaguy sa mangka sa belal. Aden ba nan mambu i kapedtaguy nin maya gailay. Na guna nin petingala na mangka sa bu na mambu i kapedtaguy na gabu na nan sa langit a, ya nin katawan na entu ba i pedtaguy a langit antu. Na tig nin na panun antu? Na maya asal a kangguna ni kambing nengka, ya menem tumu i sumbalin taw, asal a makan taw, kumin sa masaut a bangkit pan a di ren makan. Na maya panun antu, tig nin, lu tanu baun sa ligid a lagat. Ka bala ipapaigu tanu ren maya, na makan tanu mambu i nan, apia mauma pan i bangkit, na asal nakan tanu i kambing nengka. Tig nin mapia, mapia. Balilimu silan sa lagat. Sinumbali nilan i kambing a nia na pebagiaw nilan na maya gagalu a kapebagiaw sa kambing a ka di pan galutu, na aden antu na papaigu-paigu kami remun sani, na seka ka di ka pan pebaigu na tatamen-tamen i ka remun. Na tig nin uway, baigu ku lu. Na mibaigu i langun a ped nin a nia, lu sa lagat. Pinadtatambakan nilan i langun taman nilan a nia, lu kanu ubay nu tent nilan, na limu silan sa ligid a lagat a mipapaigu silan. Si Juha mambu na pembiagen nin i apuy a nia nan sa atag a kambing a, na tig nin apia ka maya tabia un ka gadulatan a. Uway, bagakan aku na manga pegkuan i guna. Tig nin uway di bun ka benal tig nin mambu a pedtaguy nani. Uway. Na ya nin napagitung na kagina tig nin pembangkit mambu. Na kinua nin i langun a belga sa manga ped nin a pinadtatambaka ka iniladeg nin. Inutung i langun-langun. Wa, na pebpaigu a nia mambu a gangagalaw, na da mauget a timepad silan. Na di kinatepad ian na bangin nian i belga silan, Ka endu di bengkas a misay. Tig i Juha, da aku ren pembengkas ka pembangkit bun na asal a dalem kuana. Uway. Na maitu pan ba i benal. Ya ustus a nia, na di den mu magakal ka aren antu na ya nengka gadjumbak na akal nengka antu. Bitiala tanu a nia na aren kaugatin. Ugaid a bagu tanu dudjukan, na asal a makua tanu i point a kapaginetaw tanu ba nia sia sa dunia nu Allah. Aren hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani Ibnu Abbas. Sa ya ba nia katiga nu Rasulullah, na tig nin a ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Al-faragh was-sihha, as-sihha wal-faragh. Rawahul Bukhari. Ya ba nia katiga nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aden tig nin dua timan a limu a san sa kanu madakel a taw, na namba tig nin a dua timan ba nia a limu, na u di nilan masugat sa pakaila nilan un na mabaluy a kalugian nilan. Uway, mabaluy nia a kalugian nilan. Ngin-ngin i limu ba nia a ibagenggay nu Allah a dua timan a u di katawan guna na mapakay a kalugian su manusia na pagan-paganay lun tig nin na al-faragh. Kabakanti na uras. Bakanti i uras nengka, na u di nengka enggunan i kabakanti na uras nengka ba antu na lugi ka. Ikadua tig nin na as-sihha, kapia na kanggugulawas. Masebug ka gaid atawa ka kondisyon a benal i lawas nengka, balagkasan a benal, na amayka di nengka usalen sa pantag sa simba nengka kanu Allah, na lugi ka. Upama ka ya ilayn na taw na opisina, na ya mailay nengka san, na lima gay a ipenggalebek nilan sa starting lu sa Monday, lu sa Isnin, na Salasa, Arba, Hamis, Jumaa, na penggalebek silan, na aden san faragh a dua gay. Antu ba i bakanti ba antu a dua gay na mapakay a makatutulu sa magamit nengka pantag kanu agama nengka agama Islam, pantag kanu simba nengka kanu Allah. Ugaid na ya mapasang sia na amayka di masugat su pakailan un. Enduken? Aden isa a mama, nia ba a mama na taw na opisina, mapulu na opisina, endaw i kinauma na Saturday na minuli lu sa walay. Lu sa walay, na ya nin nakadung kani kaluma nin, na tig nin, "Misis, pamagurugan ka ba i san pakarakel ka." Tig i kaluma nin, "Enduken?" Na tig nin, "Pangilutu ka ren san sa biasa na pegken anan ka makin," tig nin, "baigu tanu lu sa lagat." Uway, baigu ren menem sa lagat. Baigu tanu tig nin lu sa lagat na palapalad a aden ba nia gay a bakanti, na da pan menem mausal sa simba kanu Allah, ka lu nausal sa lagat. Endaw i kinalutu na babay anan na tig nin, ipaniken ka san sa pendikenanan sa makan ka ilulan san sa traka, ka lemu tanu tig nin sa ligid a lagat. Inipamelulan, na ya nageda na si ama, driver, na si ina, enggu dua kataw a wata, na lu ba sa traka. Uway, na tig nin gumanat taw. Endaw den i kinaliu nilan lu kanu gate nilan. Na matana-tana a kapedtaguy nu trak ian na aden minara a dua kataw. Nia a bagedan na for families only. Uway, pamilya bu i nia, kena kanu among. Amay papageda kami nu den san. Amay di ba? Tig nin papageda kami nu den san. Ka saki tig u sakataw ba antu kanu dua kataw. Na papageda ku nu den mun ka saki tig nin i nakawalis sa kadatu. Saki tig nin i inenggan nu Allah sa kawalis sa kadatu. Na apia saguna antu ka edtalun ku i datu ka, na diritsu den a madatu ka. Iningan nin si misis nin ka tig nin, pait i nan. Pait. Na tig nin seka, na tig u sakataw menem a, pageda ku nengka den ka saki ba tig nin i inwalisan u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa bagel. Uway, Saki tig nin i pegkontrol sa bagel. Na apia saguna antu ka edtalun ku i maya ba i karakel a bagel nengka na katagun ka na bagel a maitu ba i karakel nin. Tig nin, pait bun i nia ba. Na pagelakaw, pagelakaw. Wa, na nagela. Matana-tana menem a midtaguy silan, na ndedengian nin si misis nin ka pakanggemeng-gemeng ka, nan su petuganul sa karato, na nan su petuganul sa bagel. Na ika tig nin ka mangeni ta maya-maya antu. Minara menem i dua kataw, na tig nin nganda mambu a manga taw i nia. Na tuntun nilan i kabamara na aren pebpawangan. Ida kaw pamara. Ka aren pawangan i, miyapapagera kami nu san, tig nin a nia, apa menem ba i benal. Da kaw rumagera, ka aren a nia nakapagera ay. Papagera kami nu ren san, ka ya usulun na sekami ba nia a dua, na inuakilan kami, sia inisarig u Allahu Ta'ala salkami, i paganay lun tig nin na saki, na saki i inuakilan u Allahu Ta'ala sa tamuk. Kakawasan. Na apia saguna antu tig nin ka edtalun ku i kawasa ka, diritsu den a kawasa ka. Na tig nin pait bun i nia, pait. Na tig nin seka, na tig nin papagera ku nengka ka saki ba tig nin i inuakilan u Allahu Ta'ala sa pigkelasian den a tamuk. Uy, apia ngin a kasangkapan, edtalun nengka i trak nengka na mabaluy a pat timan, na siguru nengka baluy a pat timan. Na uyan nengka edtalun i mangeni ka sa helicopter, ay, helicopter. Uy, na siguru gakua. Na tig nin pait bun i nia ba. Papageran bun a misis. Pinapagera. Na tig nin a maya ba na pait ren i nia a kuana. Midtaguy menem silan, da menem mauget, aren menem dua kataw a minara. Na tig nin di magaga i nia. Madakel a pebpara i nia. Uy, da kaw ren, aren den a nia, ay maya papagera kami nu san. Maya di ba, tig nin papagera kami nu san, ka sekami ba nia na aden bun mambu iniwakil salkami nu Allah. Na tig nin nukun panun anan. Na tig nin saki, papagera ku nengka ren ka saki tig nin. Na saki ba i inuakilan u Allah sa langun-langun a pimbiabiasan a makan, na tinungguan ku i namba, na apia ngin a pangeni nengka, na endaw i kadtalu nengka un sa pangeni nengka, na inggay ku salka makua nengka. Langun a pigkelasian a makan. Ala tig i misis a pait bun i nia misis. O, makua bun i nia. Na tig nin seka, na tig nin saki, na papageda ku nengka ren, ka saki ba i inuakilan u Allah sa langun-langun den a pigkelasian a bibiasan a mainum, na langun-langun antu ba tig nin na endaw i pangeni nengka un na edtalu ka ren mun ka inggay ku salka. A tig nin a pan ba pait. Pagelakaw. Nageda ren menem. Matana-tana na midtaguy silan. Na aren den ba minara, na kena ren dua kataw ka sakataw bu. Na minara, na miyalimupa ren lu sa kalsada. Tig nin ngin a, ay tig nin belengkaw pan. Maya bagera ka tig nin da nisisita ku sa kabagera. Na tig nin ngin a ka minara ka. Tig nin ya ustu na aden san saguna antu a pebpatay. Saki tig nin su malakal maut. Na tig nin a panun antu, ay na tig nin aden san pebpatay. Uy, na pegkuan ku ba nia. Ana na tig nin tu pa menem ba i benal. Pegpiknik kami sa maya. Ay tig nin da, piknik sia ka basta pegkuan ku. Ugaid tig nin na aden bu bangin ku san. Ya ulian antu ba na su taguy nilan ba antu na aden pan minara. Guna makapara nia medakul, ka napunu ren. Maya papagera kami nu, di ren ba. Maya papagera kami nu. Nduken na saki ba tig u sakataw antu i inuakilan u Allah a pegkontrol sa palitiaya, na apia ya ku edtalun na saguna antu na aden palitiaya nengka na mabaluy ka ren a mu'min. Tig nin mapia bu mayan. Uway. Na tig nin seka sakataw, na tig nin papagera ku nengka ka saki ba nia tig nin i inuakilan u Allah. Saki ba tig nin i inuakilan u Allah a papedtamengen nin kanu surga, na apia edtalun ku i makasurga ka, na ya bu pageletan a di nengka kapegkasurga na taman a di ka bu matay. A tig nin pait bu man intu ba. Ugaid a ya ustu a silingur nanan. Wah, ka madakel na benal a geray nani. Na di ka ren apia ngin, na di ka ren malengan. Na dala ta ginawa sia ka pila ginawa di kaw malengan. Na maya papagela kami nu masela a benal intu a tig, da den lulan. Da den kapagelan. Tu ba nauma nilan, nauma den ba su Malakal Maut. Aden san tig u Malakal Maut pebpatay na pegkuan nin i nyawa nin saguna. Na tig nin a panun antu i? Uway, lalengian nin i talikudan nin. Na tig nin a amaika di den galenin na pagaikan san. Na tig nin pangilayn ku den ka ya ustu na seka saguna i pebpatay. Na tig nin tu pan ba. Pangilay ka den sia i kapia nta i ngala nin sia i, apia dua kataw pan na makua nengka asal kena bu saki. A tig nin di ka, pila ginawa seka. Ugaid a aden san bangilayn ku a umatun ku na mapakay a madtalu a bitiala i kapegkapatay nia. Aden a tig nin pangilay ka den, pangilay ka. Na siniling nin. Uway, na inilay nin a magela nia, na makapila nin masubid sa mata nin, na namangingking na tig nin da sia. Tig nin entain a bangilay nengka ba anian? Na tig nin ya ku namba nia bangilayn u nalulan nengka, na malaikat a nakawakil sa palitiaya, enggu malaikat a nakawakil sa surga, ka u nakapagela bu sia, na mapakay a makasundul pon i kapegkapatay nengka ba nan. Tig nin sinagadan ami bun ba antu. Wah, minara bun. Uway, da den makapagela ka nia ba i nalulan nia, da besen a nia manga katagan nin na di bun kapangilay. Uway, na ya laki sia tig nin, uy, tepag kaw langun. Kambalinganan ku intu i, ka entu besen ba i bangilay ni Malakal Maut a nia, na apia di kaw makapagela. Na maya di den. Endukan na amaika makauma den su kapatay na di den maketang. Idza jaa ajaluha la yastakhiruna sa'ah. Uway. Na tig nin panun? Na upama ka ilayn na ya pageda na tamuk, na ya pageda na kasangkapan, na kadatu, na mbia-bia silan, pegken atawa ka mbia-bia silan, na pagpagedan. Na amaika ya makauma su agama, amaika ya makauma su palitiaya, amaika ya mambitiala i surga, na di den papagedan. Ugaid na nia ba i pebpawangan tanu, na nia ba surga ba nia, enggu palitiaya ba nia. Na ingatan tanu i talaguy tanu saguna sa dunia ba nia. Ka nakailay tanu saguna sa mana bamasairu. Langun-langun tanu ba nia na bamasairu ba nia langun. Uway, na ilayn i pasairu nia a gakua. Uway, sa tenday na kagabian antu a bamasairu ka. Na bamasairu i mata, bamasairu i tangila, na bamasairu i ngali, na bamasairu i lima, na endaw i kabamasairu nilan, na aden bun i nia mambu terminal nin. Uway. Ngin a terminal a kabamasairu tanu a nia, na endaw den i katulug nin na miterminal langun. Uway. Di den bamasairu su mata ka da den gay nin kapedtulug. Di bamasairu su ngali ka ya tabia pedtalintam. Uway, pedterminal, na endaw den menem i kagedam nin, na lemudsu den menem bamasairu. Na nia ba i kabamasairu na lima, kabamasairu na mata, tangila, na pakailay nia sa mana lima na typewriter. Endaw den i kapegkakua nin sa maitem na ipedtebek nin na lu pakabawang sa pamusungan tanu a. Na pakatebek maya ba na nakatebek i maitem, na nabalungan tu a maitem menem, na natemebek menem i mata, na temebek i tangila, na temebek i ngali, na matana-tana na napili-pili na maitem, na nia ba i pamusungan ba nia a di den kagagasan. Sabap sa nia na upama ka ilayn tanu, na da ludsuan i nia, ya tabia na ya kasenditan na nia i manga Bangsamoro a nia. Dukena nia ba i manga taw a manga talipenda. Nia ba i manga taw a talipenda. Ugaid na upama ka ilayn, na nia ba i manga taw a nia a makamangun. Makamangun kanu dunia, na talipenda kanu akhirat. Wah. Ya bantu bitiala a nakapila den na gaban i bungusen, na di pamun mataw sa Islam. Wah. Paganay na incheck ka mun sa makandiritsu a. Maya ngin i agama nengka? Tig nin agama Islam. Na maya ngin a Islam ba nan? Ay tig nin agama Islam ba. Maya di ka ngin a usayan, ngin a bitiala sa agama Islam. Tig nin agama Islam ba. Pidtalu sa leka i agama Islam a isagan nengka pamun. Kagina di nin katawan bitiala i agama Islam. Uway. Na upama ka isagan ka na labi tanu pun sa bagu pun na, ya ku ba nia kapembabalingan lun, na asal a magkanu na isa, u endu sekanin napantagan sa kanu agama nin a agama Islam. Paganay sia, upama ka ilayn nengka, na kinandudutsu na agama Islam, na pinananggit nu Rasulullah, na minukit sekanin sa da'wah sirriyah. Na katelu lagun na da'wah sirriyah, a ya nin bu ipamandu na asal a gataw ka sumabut. Ipagalung nin sa leka, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Na endu den i katawan nengka, endu den i kadtalu nengka lu ba, na tig nin saguna antu, na pedsaksian ku i Islam ka. Uway. Ya nin kapedsaksi sa Islam ka na mabedtu nengka intu ba. Pantag sa kamamagindanawi, na da nin madtalu i amayka Magindanaw ka na Islam ka den. Uway, na labi tanu bun i aden manga mama a midtalu sa basta Magindanaw na pakanaraka. Na miyatiningga sia nia ka Magindanaw i nia tanu. Da pakasurga Magindanaw. Ya tabia na Magindanaw na mag-Islam. Uway, ka Magindanaw na kena i nan Islam. Ya tabia na mag-Islam pan. Na endaw i kapag-Islam nin, na mbaluy sekanin a Muslim, na endaw i ka-Muslim nin, na mbaluy sekanin a mu'min, na nan pan ba kapasadan nu Allahu Ta'ala sa makasurga den. Ilayn tanu, ka ya mawag sia, na nauget tanu den a benal pedtalimbuten i ginawa tanu, sa ya tanu pedtalun na manga Islam tanu, inunta na kena tanu manga Islam. Enduken, na apia kasabut ba antu, na anga-anga bu i Bangsamoro ba nia na di nin katawan. Uway. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nangil ka. Amanun ba, ustadz? Na di ka mamagaya naman, sani sanduy la nantu sa lu bu ka uman i lumiu a pasabutan. Kanu ta mailay ba. Enduken, ngin i pangilayn ta? Na ya nin ba nan kapedsabut a tig nin, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Na amayka maitu i kasabut nengka da. Uway, sabut ka kun ba. Uway, maya ba i kapedsabut nengka. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mapia ged man ustadz i kapedtalu kun ka nangagi ka. Maitu den mun, nangagi ka, maya kun ba. Langun a nia manga pababatia, pedtalun nu ba i sa nan i ka mapia ged. Mapia ged i tig nin, La ilaha illallah. Na maya ngin saki a di ku katawan i nan i. Kagina da kapangagi. Uway. Na ya pamanan kalegen a Moro a nia. Na ijay ka den mun. Maya, oy. Ngin a man ka da kapangagi? Ustadz, malegen man a benal i kapangagi na taw a mikamiskinan. Maya di dia. Na baliung ka. Ngin man nan? Kapegkatua ka den na miskinan ka bun den. Di paru man di kamiskin a taw, ustadz, amayka da den mun makapangagi. Natarin, nakadarinaran. O. Pangagi ka bai. Tig nin di man makapangagi i miskinan a taw. Ngin a kamiskinan ka? Tig nin kagina da aku makapangagi. O, busit ka. O. Nu ka san tundugan. Di nin kataw nu ka bawang. Maya ba i adat sa Bangsamoro a nia. O. Tekawi ka den mun. Maya, ngin a agama nengka? Tig nin Islam. Na tig nin, nakabatia ka sa Quran kagina? Tig nin da, da ba. Wa. Nakadsambayang ka? Tig nin da, da bu man ustadz, wa. O, na ngin Muslim a nia baya? Uy. Mataw ka matia sa Quran? Tig nin di ba. Na den idsan nengka lun a katawan nin pan. Na ya ustu sa nia, na makaiseg tanu endukan. Na ya nu itagu sa ginawa, na ya penggamiten sa surga a basa na basa na Arab. Ya kapangingidsan na manga malaikat na basa na Arab. Uway, makauma ka lu sa pakubulan nengka, na bagidsan ka na malaikat Al-Munkar wan Nakir. Ibagidsan i paganay, na tig nin, "Man rabbuka? Man rabbuka?" Na u di ka matalu sa Arab, ngin i madtalu nengka, na uman ka inidsan sa, "Man rabbuka?" Tig nengka su ata. Baba. Na entain a ata nia guna? Uy. Di nilan bun katawan i ata. Ipupenges nengka man ka tig nengka su ata. Na mawa lu ka amay ka kagilekan ka na tig nin seka den guna ka makagilek ka. Na da den. Di den bantu makadsuta. Uy. Ya ustu sa nia, na pedsupeg, na pedsupeg tanu sa kapatay a nia. Ka kapegkapatay a nia na nia ba i pinakamasakit a manggula a makapatay. Basta mauma ka na kapatay, na endu di kauma nin sa leka na matay ka ba. Ka masakit i nia. Na nia ba i lawas tanu ba nia, na ya ustu lun na ya baguyagen sia ba na ar-ruh wal jasad. Ngiawa ba nia enggu badan ba nia. Uy, na ya pinakamasla sa i alaga nin na nia ba ya ngiawa ba nia. Endaw den i kapatay nengka na maawa sia ba. Na endaw den i kaawa nin sia ba i sa lawas nengka ba nia, na langun-langun a pakat nengka na natebped den i kapakat nu. Langun-langun a ipegkalimuan nengka na natebped den i kinagkalimuan nu kagina da den ngiawa lu i sa lawas nengka. Matag anan madakel i pakauma a baguliang, na kena benal. Wa, kena benal i kalingayan ka nilan. Ka di ka nilan den kalingayan kagina minatay ka den. Na tukawan ba i minatay ka pandalakaw lun san sa parian a. Na dung sa ka langun a kasanggulan nin na malaguy langun a taw nin kami, a da den i minatay a, da den i minatay a. Kagina da den ngiawa nengka na di ka nilan den kalinian. Nia bu ba i ipegkalini nilan sa leka na ngiawa nengka ba nia, a ngiawa nu Allah, wa nafakhtu fihi ruhi, iniiyup ku sa lekanu i ngiawa ba nan, tig u Allah. Nia ba i kanayun nengka ka di kaluma nengka. Nia ba i kapapedtaya sa leka nu manga wata nengka na nia ba ngiawa nengka ba nia. Nia ba i kaklusuk kanu manga pakat nengka na sabap sa ngiawa ba nia. Nia ba i kapedtatawagan nu ba nan sa manga bes, maya ngin betad nin sa bes, na kagina aden bu ngiawa nengka. Ka u da bu ngiawa nengka na da bes san kapalaguyan ka nilan. Ngiawa bu ba nia. Na ngiawa ba nia na amay ka isigkil den lu sa pakuburan, na munut i manga bes ba nia. Na munut i kaluma. Na imbarasi i lawas nin ka tig nin, di ba iya ka ba i nagula na paulu ta kunu den san. Isumag nengka bu matu a manga pet ka kena benal. Na kamalitiaya sa benal. Wa. Na manga pakat mambu. Na tig nin, nia den ba su taw a inigkalimu aku na benal. Uway, ngin nia ka maya i nanggula sa mintatanggunan nia. Na matag antu pedtindeg lu sa untul a pakuburan ka ba antu, na pabagutengen nin i palu nin ka bagaseken nin, bagaseken nin i lupa ba antu, asal a di ka bu makagemaw. Ala, da den i nia panaligan ka sa nia. Na bawangan tanu sa manga gan i bitiala ba nia a min nawaqidil Islam. Bakabatal sa kai-Islami umay ka Islam su taw. Madakel i nia a baginataw a ya nin antapan sa ginawa nin na Islam na kena ka pidsampira den i batal sa kai-Islami nin. Wa. Na batal i kai-Islami nin ugaid na banaligan nin pamun. Ka tebun ba antu ya nabatia, ya tanu nabatia kagina, na maya, huwa alladhi ja'ala al-mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya kinabaluy nu Allahu Ta'ala sa kapapatay ba nia enggu kauyag-uyag ba nia, na pedtukawan nin entain sa lekanu i mapia i kapenggalebek nin, ka nia ba i kapatay ba nia i graduation tanu. Sia ba i graduation tanu, kapegkua tanu sa diploma. Sa ya nengka den gakua a diploma na maya naraka i namba. Udi na surga i nia ba. Di tanu mangaid panginaman i surga. Nukena malegen i surga. Nukena hujjibatil jannatu bil makarih. Linending i surga ba nia sa di kalinian. Wa hujjibatin naru bil mahabbah. Na linending menem i naraka ba nia sa di kalinian. Uway. Ya inilending sa surga ba nia na di kalinian, lukan na papedtendungen ka sa ya bu gay pasen ka, na maya di ka lumayat i namba kapedtendungen a kalupawan ka. Maya ibelibuk nengka ba nan. Uway. Na sinistingan nin mambu i di antu pedtendung, na bagalung sa mana midjampu sa aren pan conditioner. Na ipedtapes nin i buk nin na mapia bu na litapes nin. Di nia ba ka makalutad i nia ba. Na ibelutad lu sa kaumbal sa pagidsan nu Allahu Ta'ala a bangenian. Kaumbal sa pagidsan nu Allah a panaligan. Aren ba mama, lu sa dalpa ba antu na aren lu nunuk. Masla benal a nunuk. Na ya nanggula na nunuk ba nia, na aden manga taw a bagapal lu ba. Banangiten lu ba i wata na pedsumbalian sa manuk, udi na bagembal sa buaya, a ya nin manga mata na leman. Na ibagipulu sa wata antu na gaawa mambu i dalu na wata antu. Na guna katukawi na maginged a ba antu na bia-bia siran ipasapandi lu i sa atag a nunuk a. Na aren manguda a tig nin a amayka di malen i penggula na manga taw ba nia na pakabinasa nia sa akida. Ya mapia sia tig nin na maawa i nunuk a nia. Ka di kasapal i madakel a nia a taw, na ya mapia tibar i nunuk a nia. Na namusan i manguda ba antu sa kapa, ka bagangayan nin su nunuk ba antu ka bakabinasa kanu akida nu madakel a taw. Uway. Su kabelu nin ba sa nunuk ba antu na sinumba ka saitan. Taw na antu ya nunuk a. Tig a saitan a pakat nu ka bawang. Tig nin bagangayan nin namba i. Uway. Tig nin ukan. Na tig nin pakabinasa sa akida na madakel a nia a taw ka namba pepenggamut na di makagaga i nan ka su Allahu Ta'ala i pangamut. Tig nin di ka pakagaga bun. Tig nin nan na min waswasi saitan. Kuana bu i nan. Uway. Na tig nin di ka den. Ay tig nin di ba. Basta saguna antu a pedtibaren ku. Tig a saitan a di ka den pedtibar. Tig nin di ba. Tig nin di ka den pedtibar ka basa deta. Tig nin di pasad. Na tig nin ya ta pasad. Asal a di nengka tibaren, na uli ka den, na ipasad ku salka i uman ka edsambayang, na endaw i kadsalam nengka, na lekat ka i sambayangan nengka ba nan ka aden san 500. Na tig nin a di ka babaya ka masupait i namba. Uway. Tig nin di ka mamba. Basta maya den ba ipasad ka. Di ka den tumibar, ka tilendu na uyag-uyag nengka na uman ka makapasad sambayang, na lekat ka den bun i sambayang nengka ka aden san 500. Na tig nin sige, maitu den ba maitu, muli a. Minuli. Endaw i kinaliu nin na guna makauma i luhur. Na tig nin apa ba. Midsambayang. Na endaw i kinadsambayang guna makadsalam, na linekat nin na, nangigen ku i 500, a tig nin pait. Kinaguyut. Na ya nin den manan tu gadulen na kani kauma na asar a. Uway. Na mauma man i asar antu a edsambayang menem, na endaw i kadsalam nin, na lekaten nin menem na aden menem 500. Na tig nin apa ba. Na angatan i magrib na isa na subah, na uman makapasad na pelekaten na aden 500 lu ba. Uway. Isa menem a gay maitu ba taman man sa nakalabi 2 ulan, naka-3 ulan, na maitu den ba i pepasen nin, na madakel mambu i nakua nin a kulta. Aden isa a gay a midsambayang, na linekat nin na da. Na tig nin apa ba ka ngin ya ka da. Uway. Na tig nin basi malu mikulang i budget a. Na inangatan i asar. Na midsambayang sa asar, na linalanatan nin ka tig nin sambun, na endaw i kinalekat nin na da bun. Na tig nin ngin ya ka da. Uway. Endaw na tig nin ka basi lu pan sa magriba. Na taman sa Maghrib, na taman sa Isha, na taman sa Subah, na da. Na tig nin ka mapita antu a timpar umpama na magidsambu na tig nin ka da ren sani. Na namusan menem sa kapa. Na belubay sa nunu ka, maya pakat nu kabawang, tig nin timpar nin ani, ka pakabinasa sa akida na madakel a taw. Amay di ka, ay tig nin timpar ba, na maya buneg ka na pinamatay nilan, na minuli, na pinapili-pili a bugel. Ka da makaatu. Enduken, na kagina na bida den, na paling su niyat, ka iya nin kapedtimpar lu na naaway 500 a dali. Ka upama ka sambay 500 a di nin timparen. Uway, na su nauna antu na ikhlas su pamusungan, na sinapalan nilan ka apia tinimpar nin na da makagaga lun, bi qudratillah, sabap kanu kapegkagaga nu Allah. Na lu silan bagapas. Nia ba i ingatan a nia, na makaamung ka sa kapangambaya nengka a salakaw kanu Allah. Uy, manga buntur ba ni, sekanu i ba makailay, na di kami ba makailay, na gamutin nu i apu nu antu, buset. Uway. Ugaid na upama ka belu ka ba, ka kena ka ba mangeni lu ba. Uy, taw na buntur a, di kanu gay na manga wata, da kanu mama ni baba. Korek bun intu. Ugaid na amayka anggitan nengka sa buaya, a kena bu menem benal a buaya na iya manga mata nin na leman. Na iya ustu a sigem ka leman sa buaya, ka buaya di bukawa di kalubay. Na ikadua, na man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'it yad'uhum wa yas'aluhum shafa'a wa yatawakkal alaihim. Na isa tig nin a makabinasa, makatebped sa ka-Islam nin a taw, na mamaluy sekanin kanu pageletan nin, enggu su pageletan nu Allah, sa membal sekanin lu ba sa lalan ukit, a lu ba silan mamangeni. Lu ba silan mamangeni. Uway, lu ba silan mangeni sa shafa'a, na lu ba silan tawakkal sa kanu Allah. Na nia ba tig nin na makabinasa ba i nia sa ka-Islam nin. Amayka iya kamal nengka na bagumbal ka sa lalan, endu den i kinaganat nengka na minuni upama i teki atawa ka tateke na maya di taw. Uway, u di na gimanat ka na pinupuk nengka i lending. Maya gakineg bun gumanat taw ka da sukal. Na langun antu ba na min wasa'it, manga pageletan ba intu a bagembalen a lalan a pakasibay para kanu Allah. Jatagituan i nia, aden bu san manga ukit a pinamakay nu agama. Ikatelu, na man lam yakfur al-mushrikina wal mulhidina wal murtaddina. Amay tig nin ka seka na di nengka mbukuan su manga taw a manga mushrik, su manga taw a pedsupak kanu lalan kanu Allah, enggu su manga taw a tinagak nilan den su agama Islam, na di nengka gulin namba, ibakat nengka i namba, na makuyug ka den ba antu sa kapir. Uway. Manga taw a di pedsambayang, manga taw a aden manga dagangan nin a di mapia, na di nengka gulin. Pagtarain nengka ramung ka maya pagtarain nengka kena mambu si kitaw. Na aden manga timpu pan na menggay lu ba sa satiman a lirep. Ana maya kuanu nengka kena mambu bangenin. Na langun antu ba na di den kapakay kanu agama. Uway. Ingatan i nia ba. Labi den u kadtatawan nengka, uman mukit na mitia kaw na magapir kaw, na di den ba intu. Ipain nengka lun i malibeteng i pamenengan nengka, di nengka gasuatan su entu ba a galebek nin, ka lu ka ba makaligtas sa kinadtalu nu Allah, sa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ikagilek ku su mulka nu Allah, ka kena nin ya bu pedsugatan, na entu ya minggugula, ka amung ka na pedsugatan nin bun. Ikalima, aw ikapat, na man i'taqada anna huda ghairan Nabi sallallahu alaihi wasallam aqbalu min hadi. Ya tig nin isa a makakapir, na entain a taw a ya nin mapagitung na su tutulu a salakaw kanu tutulu nu Rasulullah, na ya labi a mapia kumin kanu tutulu nu Rasulullah. Uway. Apia ku ba i manga kapir ba ni ka mapia gaid i manga munisipyu nin. U munisipyu na Molo ba nia, di nengka katawan i wali nin. Uway. Na di ba intu mapia. Ya nengka papegkapian na entu i. Ala nia na sulkala na di nengka palitiayan. Di nengka papegkapian. Uway, apia ku ba i manga kapir a nia ka malemu gaid i kabaginetaw nilan. Uway, na umengka Molo ba nia malegen. Di ka bun semberin tu ka di kagaga pedjer silan. Enduken, na manga kapir a nia, na mapakay a nia i farmer san. Na di ka seber ka mategel i nan a manga taw. Na farmer na mawa sa luba na manot. Na bagu na uman temepak i baka ta sakemel na idiken nin sia sa talikuran nin. Na makauma na tig i misis, aren a nia sela a nakua ku. Na seka na manakem ka san ka tig nengka aren a nia sela misis, endu ka gabetay. Uway, di gagaga ka bagu na pakakua sa sela. Seka bagu ka di ka pakakua sa sela. Na entu bu i seren i nia. Uway, di tagu sa ginawa i ya mapia silan kumin sa sekitaw. Ikalima, na man kariha aw abghada shay'an mimma jaa bihi rasul, entain nganin i taw. Uway, a nia ba tig nin a taw na kabensian nin atawa ka kalipungetan nin den su manga sunnah nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paganay a sunnah nu Rasulullah, na ya den masela lu na nia bungusa. Nakineg bu i kinadtalu ni Wasatul Bilad. Nia ba isa, BCN. Na tig nin ya ustu sa nia na ilay nin nia ka madakel i nia a manga taw a di nin kangalinian i manga kapir a nia na ya nilan bun penggulan na galebek a kapir a nia. Na man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Entain nganin i ilingan nu taw na lu ba amung. Na panun sa na tig nin, na tig nin nia ba i kapembungus ba nia na inisugu nu Rasulullah. Na ikar ni mama ka endu ikaretu nin na tabungaw nin. Na ya ba nia tig nin inisugu a pedtabungaw na nan sa pulula. Na nia, sumpanan, ay, ngin a nia sa pulula. Amay inisugu, na di ka, ya bu pedtabungaw na nia, na ipedsamay na nia. Na di tig nin ka manga galebekan a manga kapir i namba. Na matag antu tig nin mapia gaid a mama i simba nin, na ilay nengka ya nin palas na kapir ka da bungus nin. Uway. Na tig ku na lia-lia mambu i beda ka da bungus a nia. Sabap sa nia, na ya ingatan sia ngin a masela lu a gasupak. Na nia a manga kapir a nia na bamejort. Na seka mambu a Muslim na pejort bun. Na ya ustu a di mapia. Ya pangguna mambu i bagingan ka i taw bun, i apia binatang a bagingan ka endukan, na pendaru ka. Na guna na kapira ka na kadaliung a pedsaga, kuana, beluyut nin i yug a Kaaba. Ating mangi sa kadtunan nin. Na nakauma ka sa Pulangi atawa ka Lawasayg na pinadtunan nengka lu ba, na gayawan ka mambu na limuasa ka langun-langun na dimudsu ka bun, pedtuna ka bun, na dua ka sa Kaaba nengka pedtuna, na magidsan ka bun ka da panti na Kaaba na da bun panti nengka. Uway. Haram intu ba. Na ya ikanem, na man istahza'a bi shay'in min dinillah, aw thawabuhu, aw iqabuh. Entain nganin i manga taw a baluy nin bu a gila-gila, sumpaken nin i manga pama na manga kasiksan na pamalabit para kanu Allah. Entain nganin i taw a maya ba inggulan nin na pedsiksan nu Allah. Da bu mambu nakakakap samba. Entain nganin a taw a maya ba inggulan nin na ya siksa lun na maya. Maya da pan siguru nin i namba. Langun na nia ba na di nia nggulan ka pakabatal sa ka-Islami. Uway, manggula nengka intu ba, di nengka palitiayan i langun na nalabit para sa kasiksan a ibagenggay nu Allah, enggu su manga balas a ibagenggay nu Allah. Namba kambungus anan tig u Rasulullah, na endaw i kagendu nin sia ba, na isa a gay a aden mama a gadtapid u Rasulullah bagagayan sa kapedsambayang nilan, da pan silan makadsambayang na uman kuana lengian nu Rasulullah, fatabassama dahikan, na pakanggemen-gemen su Rasulullah, uman lengian, endukan, na nasipatan na mama ngintu kapenggemen-gemen su Rasulullah, sa uman lengian i mama ba antu, na tig u mama a ya nin guna kapenggemen-gemen, na kagina sumpak ku a nia da sa pengamu a gabri pasin. Uway, bungus ku a nia. Na minuli su mama, na pageletan waktu na tinebungan nin su bungus nin. Na tig i maya ba sa matid a kena ba si kalinian aku nu Rasulullah. Na endaw i kinailay lun nu Rasulullah, na uman nin lengian na malibeteng su Rasulullah. Da makatigel na idsan nin, "Ya Rasulullah, ngin nengka malibeteng ka na kagay antu, na uman aku nengka lengian na pakanggemeng-gemeng ka." Na tig nin, kagay ba antu na ya ku ba antu kapenggemeng-gemeng sa leka, na manga bungus nengka ba antu tig nin, na nagailay ku i manga malaikat a gapatelu ba, midamitin lu ba sa bungus nengka ba antu na pakadtatawa aku tig nin. Na maya ngintu ka na malibeteng ka saguna? Na tig nin kagina tinabungan nengka i bungus nengka ba antu tig nin na da den malaikat a makadtayun-tayun sa nia. Uway, maya ba. Ugaid na kena tanu i nia i tia kinadtalu ni da bungus insan na kuana. Di. Uway, ka ya ustu na upama ka ilayn na endaw i inisugu na enggulan, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Endaw i nakatalinguma nu Rasulullah sa lekanu na kua nu, endaw i inisapal nin sa lekanu na teleni nu. Ya order na di tabungan i bungus, na tabungan i ilek. Na nia na di den pedtabungan i ilek ka papedtarain den na ya pedtabungan na langun na inisapal a nia. Pakadjaliw i nia. Uway. Sabap sa nia ilayn i nia na ngingan na ikapitu na as-sihr wal kahana, faman fa'alahu aw arda bihi aw saddaqahu, nia ba tig i nia kapangalintaw ba nia. Uway. Bumukaw ka sa kuana. Na di nia entain tig nin i taw a enggalbek lu ba, udi na kalinian nin intu ba, atawa ka pangimbenal nin intu ba, na pakabatal intu sa ka-Islami. Maya den ba i manga gugudan sia ba. Ya ikawalu na mudahanatul musyrikina wa mu'awanatuhum alal muslimin wa mawalatuhum. Na ya tig nin ikawalu ba nia, na su kapayagan tig nin kanu manga musyrik, na idtabangan nengka silan a seka na Muslim ka, enggu ipagawidan nengka silan, idtampilan nengka silan. Uway. Maya ba i kagasendaw tul, na aden Christmas. Na nia ba i Christmas ba nia na min babi shirk, kasakutu i nia ba. Kaw i Bangsamoro, na aden mauma nin na mamungtalu sa Merry Christmas to you, Merry Christmas sa leka, na entu ba na batal su ka-Islam nin amayka di tawbat. Basta mamung ka sa Merry Christmas, na batal i ka-Islam nengka. Ikadua, na sia sa manga shopping, na basta kidagangan a betadan sa Christmas sale, sallallahu alaihi wasallam, faqad kafara. Na ya tig nin a nia ikasiaw, na entain nganin i taw a ya nin mabaluy a tindeg, sabad tig nin kanu manga taw, na ya madtalu nilan na apia ku bu i manga kapir a nia, udi na ya malemu a benal i kauyag nin na nia manga kapir a nia, malegen a benal i kauyag a Muslim a nia. Uway, aden antu na di den, di kuana, di den manambayang ka tig nin na di ka makakulta sa kapanambayang. Di nin tubanulen i agama nin enduken, na kagina di makanggula sa langun nu inisapal u agama nin. Ka ya nin palitiaya, na ya nin kagkapia, ya nin kauyag, na amayka mawa i dalipendan nin su agama nin. Maitu ba, ya den ba i ika-10, na al-i'radu an dinillah wa adam ta'allumuhu wa tark al-amal bihi, faman fa'ala dhalika faqad kafara. Na ya tig nin ika-10 ba nia, na kapalaguy, katangka lu sa kanu agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggu kapaganad tig nin, enggu di tig nin kapaganad lu sa kanu manga agama nu Allah, enggu itagak su galebekan para kanu agama, na faman fa'ala dhalika faqad kafara, na entain a enggalebek sa namba na saben-sabenal na kapir. Na ya nin maana, na entain nganin i taw a di nin kalinian maganad su agama nin, di nin papangagin i wata nin, Uway, da ka den bangagi wata ka da bu man kakuan nengka sa mba. Na entu ba na makakakapil. Uway, entain man a manga taw a di nilan paganadan su agama, na nia ba a manga taw na galudep sa makapil sekanin. Endukan? Na ya suguan sia nu Allah, ya bitiala nu Allah, na wa man yu'azzim sya'airillah, entain nganin i manga taw a enggan nilan sa alaga su programa nu Allah, maya ba ya kapeprograma, sa ya pangadanan na kapembatia sa Qur'an, ya pangadanan na kapembitiala kanu agama, na namamung ka, apia satiman bu a patugel, atawa ka satiman bu upama a babeda manggiten ka sia, sa solo a kumukunsi, atawa ka makapananggit ka, makaamung ka sa kapagaris ba nia, sia sa manga lamisan ba nia, kapagatep ba nia, na entain nganin a manga taw a madabung kanu pamusungan nilan, i tabang nilan kanu programa nu Allah, na nia ba i manga taw a tutulun nu Allahu Ta'ala su pamusungan nilan. Nia ba i kasela na alaga na agama. Ugaid na entu ba i manga bitiala sa kapegkabatal a ka-Islam i nia. Ugaid na ilain na di den mabatal i nia kanugut den na batal. Endukan? Na apia kasabut a di nin katawan. Na idsan ku entain nganin u Karnan na di nin katawan. Uy, entain nganin a Karnan besen, tig i su wata, anan nagda. Di intu pakasugat. Ka ya mamba anan, i ngala ba anan na Allahu Ta'ala. Allah, Allahu Ta'ala. Na leka, na tig a su wata. Na da intu. Apia sangkar bagatua. Na ya nengka bun madambibi na maya Allahu Ta'ala, su Allahu Ta'ala, su Allah, su wata, na su wata, na su wata, u aku bun magapas kanu wata, su wata bun mambi mataw saki, langun antu ba na da katagan nin. Uway. Temulun magata. Na maya pan ba na kapir intu, amaika da na wata nin. O na kakapir ka bun san ba sa wata ba anan. Uway, na maya ngin pan menem, maya su Karnan, na saka da bu menem Karnan. Uway, ya bu Karnan na babay. Nia ba i manga babay Karnan, enduken na Karnan na wata. Nia ba i Karnan na nia na manga babay. Tabia bagamung i manga mama nia sa Karnan bun. Uway. Sabap sa nia, na nia den ba i bitiala tanu sia. Ya makaputus ami kanu nia ba a bitiala. Uy, na nia ba ya kinandilimudan tanu ba nia, na entain nganin a nagagayan sia sa nakasaut sa 2 ka uras, na pibpasadan nu Allah sa bagenggan nin sa dua timan a surga, a uman i satiman a surga na pagidsan a dua timan a dunia. Uway, na langun a nia ba na inampun nu Allah. Langun a nia ba na mapakay a inampun nu Allah. Entain nganin i limudep sia ba sa ya nin kinaludep na palitiaya nin kanu Allah, na panun anan i tanda sa manga taw ba nia na nalitiaya. Na uget den i nia kapembitiala sa agama. Na uman bun i pembitiala sa agama na pegkunsin ka nin. U di na penggentuay, kapenggentuay nia ba. Endukan? Na ya tawag-tawag sia na manga pagali ku a bamalitiaya kanu Allah. Kena ka apia sakataw a balitiaya. Uway, balayatan ka den i balitiaya, kena u besen balitiaya. Endukan na ngin nganin a tanda sa benal a balitiaya i taw? Ngin nganin a tanda sa su kinasian nin ba na pinamakikilig nin su bitiala sia ba? Ngin nganin a tanda sa nakua nin atawa ka aden nakua nin kanu bitiala sia ba? Na tuntulen ta. Ngin nganin a tanda nin? Ngin nganin a katus nengka lun? Na ya nengka katus sa su taw a limu sa kanu muhadara Islamiyah a benal a nakikineg, na endaw i kauli nin, na mailay nengka mapita, na uman waktu na edsambayang. Uway. Na maya di da nakikineg a benal mambu. Kagina ya man kapamakikineg na pakikinegen nengka, na katawan nengka, na pembalitiayan a pamusungan nengka, na penggalebeken a lawas nengka, na entu ba i taw a nakikineg. Na amaika ya taw a nakikineg i muli sa walay na da bun palin nin, na kena intu nakikineg. Uway. Na nia ba i tanda sa taw a nakikineg na muli lu sa walay, na san pan sa lalan na tig nin, mataw ka sumabut. Sabut ka kun ba. Ginawa nin i pembitiala nin. Na u pasabuti nin ka tig nin, la ilaha illallah. Masu, di ka pakasugat man. Uway. Na makauma ka lu sa walay. Na tig ka panun pan antu i bitiala, kapedsambayang. Na kun ba kadsambayang ka, na tig ka sakali bun. Na da, kada bun. Kagina ya usus a nia na pegkisuan nin. Uway. Na su kapegkisuan nin na bagelen nengka na saitan, na ipedsumag ka na malaika, na bagelen nengka na saitan, na pedtunggaday nia ba, na endaw den i makataban lu ba, na lu ka ba makalamig. Di ba nalabit tanu? Nia ba a manga taw a nangalimud ba nia na ya madakel sia na tampil a saitan. Tig a malaikat a langun a nia ba na tampil ku tanan ka di magagayan samba amayka di ku tampil. Tig a saitan a di ka ilain ta paman. Tig di ka den mailay. Tig di ka aden man ba na nin. Tig dusan. Tig aden ba antu pagagayan nin. Na ya nin bu tinulungan na cellphone nin na pedtext, pedtext. Na ya manga uway na text nin na bagidsan antu ya, aden kaluma nengka, tig da bun a kaluma ku. O, na kena kaluma besen kaluma nin. Na pia tig nin i idad nengka, tig nin, 15 pa on. O, kena besen ka 51 den i idad nin. O, na uman ku na palayugen nin, na mile manga datawa tig nin, ya nin kataw sa maitu a benal. Makauma na man, entain ngala nengka, na tig nin si Romi. Romi. O. Na kena besen ka Romi antu tig a Meranaw, ya nin besen ngala si Mangarabaw. Kena ka mapasang a benal ngala. Upama ka bagilid ka di pakadsugat ini. Na langun a namba tig nin pedtext ba nan tig a saitan antu na tampil ku i namba. O. Tampil ku i namba. Aden pan ba antu tig nin i pembitiala i. Anu tig nin, laki bun i namba, nukan, na pembitiala a benal. I-check, ngin a kuan nengka sa panduan, oy. Tig nin da gaid madtulan baka, si Bes ba nia, na kabisa aku na laki makapagilay, ya na nadtulan a kinambitiala. Oy, Bes? Baba. Na ya ustu na, nia ba a gay, na tanudi nu i nia ba a gay, ka mauma tanu nia lu sa adapan kanu Allah, uway nia ba a gay. Na mauma tanu lu sa adapan kanu Allah. Gay na Isnin, magabi na Salasa. Na aden mimbitiala sa Islam lu ba. Alam ya'tikum rusulun yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha. Da den nakauma sa lekanu a mataw a nabatia nilan sa lekanu su ayatan, na napanudtul nilan sa lekanu, nakapainggil kilan sa lekanu i maya ba a manggula, na maya antu bun sia Daud, sia Saudi, oy, sia Nu'man, binatia nilan su ayatan nu Allah, na entu pan menem si Abdul Razak a matanu gaid i ngala nin, oy, ay inipanginggil kin, na maya ngin a kuan lun, mera, da madtulan, ka kina-text lu mayat. Na kinambitiala lu mayat. Na ngin a panun i manggula, na tig nin walakin haqqat kalimatul adhabi alal kafirin. Na da den i nia kapira ginawa, na napaliugat den atawa ka napatut den sa lekami i kasiksan a nia. Manga pagali nami sa agama, na uman i isa sia na ilay nin den i ginawa nin. U endaw anan sekanin sa kanu sangan nin kanu agama nin ka edsalin tanu, edsalin tanu den ka di den katawan i kanu ikapapatay tau. Uway, uman i isa sia, na pakasupeg, na pakasupeg, na pakasupeg kanu kapatay nin deken, na uman mapita, na uman gay, na kakulangan su umul nengka, na beleteben, na beleteben, na beleteben den u magabi enggu su malamag, na di den katawan i nasamal lun, na endaw i kauma nin, sa makauma den i kapatay ba antu, na ya mambitiala, na makapangeni ka kanu Allah. Rabbirji'uni, pambalingan aku nengka pambay, ka upama ka kapmuhadara, na ipasad ku sa leka i nia kadsukil pinamagagayan aku lemba lu ba, na di aku den mawa tataman sa luk i gay. Tig u Allah Ta'ala, da, malebut ka. Oy, pidtalu den sa leka i namba sa nauna, da ka bun palitiay. Na maya den ba i manggula, pangenin tanu kanu Allah. Su nia ba a kinadtatabukay tanu, kinabatia sa Qur'an, enggu kinapamanduay ba nia, na muteng kanu pamageltan tanu, makabaluy sa asar, rarad atawa ka rad, sia kanu manga pamusungan tanu, madtapik tanu sa walay, sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukran. Nakineg tanu man antu su mama, paksina, paksina. Kagina ka maitu na Ay, beriwain tanu intu i bamangagi antu. Ya man sia makuna a makabatia kanu parman Allahu Ta'ala, da salakaw ya di tabia na si Umar Lukman.